way that you could potentially get a country to the court. It's called Article. Ladies and gentlemen, fellow Thais from around the world, we are beginning the English session today. Today we are very, very honored to be granted an opportunity to hear directly from the Regional Programs Director of the CICC, Coalition for the International Criminal Court. Ms. Bridget Sir, actually she coordinates all the programs under the CICC from around the world, in which there will be programs in Asia Pacific, in Africa, in Europe, in America. So actually today we are having the big boss of the CICC, the organization that invites and encourages all countries around the world to join hands in making the world a place where universal justice is respected by all. Details will be explained by our guest speakers today. It's my honor to be able to introduce Ms. Bridget Sir. Thank you very much. Thank you for the introduction, and thank you for the invitation to come here today to speak about the ICC and the Coalition for the International Criminal Court as well. I wanted to thank the Thai Alliance for Human Rights for the invitation and also for the hard work to get you all here today and to hold this event. We were able to meet with some of your members and your leaders in The Hague in November. Still November, was it? Yes. Of this past year, and because of that I was able to accept the invitation here to speak to you. Also, there are a few questions that have been posed to me that I would like to answer in my talk, and I would also like to invite anyone who has questions to interact with me on those questions, because this is a large topic. I will give the information that I can, but I'm sure you all have specific questions that deal with Thailand or can bring expertise to the table as well about Thailand that are beyond the scope of my expertise. Perhaps to get started, just to make sure we're all on the same page as what is the ICC and how can it or can it not get involved in what's going on in Thailand. That's basically what we're going to talk about right now. You tell me when you want to stop for the translation. Okay. So the ICC is an international criminal court. It was established in 2002. It began its jurisdiction in 2002. It began to exist as a court. Before that, it existed only on paper. The document that creates it is called the Rome Statute, and it's an international treaty that was negotiated through the 90s and into 1998, until it was finalized in 1998 in Rome. 120 countries voted in favor of the statute after a very long negotiation of many years, very intense negotiations between countries. Every country in the world has the right to participate in international negotiations of this kind, and many chose to do so, including Thailand. After 1998, once the treaty was approved, it had to go through a long process in which every country in the world considers whether it will join the statute or not. That process eventually, if it happens, it's called ratification of the treaty. Once a state ratifies the treaty, the court has jurisdiction over that country and over the nationals of that country. So until that point, the treaty is not in effect for a particular country. There are two other ways, and I'll talk about that in a moment, but I just wanted to lay that out. And the goal of the coalition, we're the Coalition for the ICC, we are a group of non-governmental civil society organizations globally who have come together to support the creation and the existence of the International Criminal Court. So before the court existed, our goal was to see it become a court. We
accompanied states through the negotiation process. We provided expertise to states on what the court statute should include, what kinds of crimes should be covered. There should be no amnesties under the court. There should be no immunities under the court. Some of the general principles of international law, including high standards for due process. Many of what makes this court a good, strong, independent, effective court were advocated for by civil society and many of the members of our network. So that was our phase from when we began in 1995 to 1998. We were in the negotiation phases. We accompanied the states. We pressured them at times to uphold the principles of human rights and justice that we thought were important to include in the statute, as well as once the statute existed, we launched an international universal ratification campaign to seek as many states to join the court as possible. The statute itself said that nothing could happen, the court would not be set up until there were at least 60 countries who agreed to be bound by the treaty through ratification. So there was a big push starting in 1998 and early 1999 to seek out the 60 countries who would give life to this court. That was achieved in 2002, and that's why the court's jurisdiction starts in 2002. Anything that happened before 2002 cannot go before the court. It can go still at the national level, but it can't go before this particular court. Okay. Thank you very much. ครับก็คุณบริจิตนะครับได้เริ่มต้นกล่าวถึงที่มาของ ICC นะครับว่ามันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรแล้วก็เดี๋ยวนะเธอก็จะพูดต่อว่าประเทศไทยเราเนี่ยมันเกี่ยวข้องและจะได้ประโยชน์จากการอยู่ของ ICC อย่างไรนะครับจริงๆแล้ว ICC หรือศาลอาญาระหว่างประเทศนะครับมีความพยายามในการก่อตั้งมาตั้งนานแล้วนะครับองค์กรของ ICC เนี่ยเป็นองค์กร NGO นะครับที่เริ่มต้นเป็นคนคิดกระบวนการคิดหลักการแล้วก็หาสมาชิกเพื่อจะทำให้เกิดการก่อร่างสร้างตัวของศาลให้มันมีศาลเกิดขึ้นจริงๆนะครับในเบื้องต้นของการต่อสู้นั้นก็นะมีการพูดคุยกันอยู่นานพอสมควรนะครับมีการเชิญประเทศเข้าไปร่วมรับฟังนะครับในหลักการแล้วก็มีการร่างปฏิญญาแห่งกรุงโรมหรือว่า Rome Treaty หรือว่า Rome Statute นะครับ so you use both terms like both treaty and statute ครับใช้แทนกันได้ก็แปลว่าสนธิสัญญานั่นเองครับสนธิสัญญากรุงโรมนั้นในช่วงเริ่มต้นมีประเทศเข้าไปร่วมพูดคุยกันเนี่ยนะจะร่างยังไงเนื้อหากรอบมันอยู่ตรงไหนเนี่ยมี120ประเทศมีส่วนไปรับรู้นะครับแล้วก็ประเทศไทยเราก็รับรู้กับเขาด้วยนะครับแต่ทีนี้ก็ขั้นตอนในการที่จะทำให้เกิดมีศาลเกิดขึ้นเป็นตัวเป็นตนเนี่ยมันมีขั้นตอนเยอะแยะมันจะต้องมาพูดคุยรายละเอียดตกลงรายละเอียดกันว่าศาลหน้าตาเป็นยังไงขอบเขตเป็นยังไงการจะรับเป็นยังไงไอ้ตัวปฏิญญากรุงโรมนั่นก็เป็นความสำเร็จในเบื้องต้นแต่หลังจากนั้นนะครับจะให้มีตัวศาลเกิดขึ้นได้จริงนั้นต้องให้มี Did you say 16 or 60 countries ต้องมี60ประเทศทั่วโลกนะครับในการที่จะทำให้คือไปลงสัตยาบันกับสนธิสัญญากรุงโรมเพื่อจะให้นะมันเกิดสถานะเป็นศาลได้จริงๆนะครับแล้วก็ทำได้สำเร็จในปี 2002 การพิจารณาคดีความใดๆนะครับก็จะต้องถือว่าถึงแม้คดีความที่เกิดขึ้นในอดีตจะไปสู่ศาลอย่างอื่นระดับนานาชาติได้แต่ว่าสำหรับศาลของศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ICC เนี่ยจะรับคดีที่เกิดขึ้นหลังจากปี 2002 นะครับSo once the campaign for universal ratification of this treaty was launched in 1998, we reached the 60th ratification in 2002, as I said, and we continued on with our campaign, and now we have 122 countries in the world who have joined the Rome Statute. Thailand is not yet one of them, as I think you know. Thailand did sign the treaty, I believe it was in May of 2000. So, a long time ago, but Thailand has, through the different governments that have been in force since then, or been in power since 2000, sometimes they take a step forward toward the court, and sometimes they take a few steps backward. So it's been a very complicated proceeding. Sometimes there have been a large number of activities towards the court, towards the government, with foreign ministry meetings with parliamentarians. Civil society has held several forums among internationally, regionally, and locally
in Bangkok to try to study the situation of Thailand and to see how we can move the government forward towards ratification. So far, you know, I don't think we can say we're close. I think that it's very complicated, as you might imagine. I want to talk about two other ways under the statute that a country can go before the court. One is through the Security Council of the United Nations. If the Security Council so decides, it can send a situation, a country, to the ICC for investigation, even if that country has not ratified the treaty. The Security Council has already done that twice for Libya and for Sudan. Those are both countries that have not joined the ICC, not surprisingly also maybe, but they are before the court because of a Security Council resolution. I don't know, maybe someone here knows, if there's any movement to try to get the Security Council to look at the Thailand situation and send it to the court. I don't know. I know that there is a movement to have the Burma situation sent to the court through the Security Council. There was movements for the Syria situation to be sent to through the Security Council to the court. It's a very difficult procedure, as you might also imagine. There's a lot of politics at the Security Council level, and there's a lot of criticism. You know, why send Libya and not Syria? Why send, Sudan? Why not Burma? Why not any other country that you could? Sri Lanka there's been some attempts made. I think national civil society in these countries are the ones who push often for the Security Council to take up the issue, but also sometimes European Union or certain governments get behind the idea as well. In the case of Syria, there are certain governments that were very opposed to sending Syria to the Security Council. So it's a very complicated procedure, but I wanted you to know that that is one way to get a country to the court without ratification. There's another way that you could potentially get a country to the court. It's called Article 12.3 Declaration, and it's in this thing that Sue brought for me today. I left mine at home. It means that if for whatever reason a state cannot ratify or has not ratified, it can instead put a declaration to the court acknowledging jurisdiction of the court. It's still the government who has to act. So if the government doesn't want to ratify, typically they're also not going to want to do a declaration. However, the reason it's in there, it came up, one country has done the declaration, and that's Cote d'Ivoire. It's not terribly clear why they chose the declaration instead of ratification, but you can imagine, let's just imagine in the future there's a government in Thailand who's very sympathetic to human rights, who is committed to justice. Maybe if they ratify the treaty, the ratification only takes effect at the time of ratification. So the ICC could never look at what happened in 2010 or any other time after ratification, because it's not retroactive. It doesn't go backwards. It starts from when the country ratifies. However, and this is why the 12.3 declaration becomes interesting, is if you lodge a 12.3 declaration, you can go back to July 1st, 2002. You don't have to. The government doesn't have to accept jurisdiction back to 2002, but it can. That has not yet been tested by the court. It will be very interesting to see what happens. There's a situation, it's become controversial and yet discussed and debated in the Palestine situation, because the Palestinian government has said that it would possibly lodge a 12.3 declaration. So then there's the question of, if they ratify, anything that happened before with Israel can't go before the court. If they do a declaration and go back to 2002, a lot can go before the court. And the US and Israel and many other countries don't want that to happen because of geopolitics. It's certainly controversial. And it would, I'm sure, be controversial in Thailand also. But it requires, even beyond, before getting to the controversy, it would take a certain government to even want to do that. So it's a possibility, but we don't want to exaggerate the likelihood of it being possible, even though it's a legal, technical
possibility, the ability. Thank you very much. ครับก็เริ่มเข้าประเด็นลึกแล้วนะครับตอนนี้ก็หลังจากที่ตั้งประเทศตั้งศาลได้ครั้งแรกมีสมาชิกถึง60แล้วเนี่ยนะครับหลังจากนั้นไม่นานก็เดือนนะได้122ประเทศตอนนี้นะครับได้122ประเทศแล้วก็ถือว่าค่อนโลกแล้วนะครับประเทศไทยเรานี่ไปเซ็นกับเขาแรกๆเลยนะกระดีกระดาไปเซ็นปี 2000 นะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยกลับมารัฐบาลนั้นขึ้นมาก็ทำท่ากระตือรือร้นแต่ว่าเอาไปมาหายไปอะไรเงี้ยนะครับการประชุมเคลื่อนไหวในประเทศไทยเนี่ย I heard from Evelyn that the movements in Thailand and somehow was like the most active in Asia somehow they were so hopeful นะครับก็บอกคุณพิจิตรไปว่าครั้งหนึ่งเนี่ยคุณเอเวลินก็เคยบอกว่าในประเทศไทยเนี่ยความเคลื่อนไหวนี่เหมือนจะเอาจริงเอาจังนะแต่ว่าเอาไปมาก็หายไปแล้วก็บางทีนี่เหมือนจุดที่ว่าเป็นไปได้ยากเหลือเกินนะครับมาถึงวันนี้เนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจะได้มีการประชุมอะไรในกรุงเทพรัฐบาลที่แล้วเนี่ยนะครับแม้รัฐบาลคุณยิ่งรักษณ์เองปี2ปีก่อนนี่ก็เหมือนว่าจะกระตือรือร้นแต่ว่าตอนนี้ก็ยังนะไม่เธอบอกว่าไม่ใกล้ความจริงคือเหมือนว่าท่าทางจะยังเป็นไปได้ยากนะครับคงเป็นเพราะว่าสภาพการเมืองในประเทศไทยเราอันนี้เราก็คงจะเข้าใจผมเองก็เคยพูดประเด็นไปบ้างทีนี้กรณีที่ยังไม่ได้ลงสัตยาบันนะครับเป็นสมาชิกที่ให้อำนาจเขาโดยอัตโนมัติเนี่ยมันมีอยู่2ทางที่จะเข้าไปรับอำนาจคือให้ศาลเข้ามาตัดสินคดีความในประเทศเราเนี่ยทางแรกก็คือต้องผ่านทาง UN Security Council นะครับสภาความมั่นคงแห่งสหประชาชาติซึ่งประเทศใหญ่ๆก็เป็นประเทศ the big countries like America Russia China France England permanent ones yeah so แล้วประเทศที่มีอำนาจเยอะๆก็ประมาณนี้ประเภทพวกนี้เพราะนั้นมันก็จะมีการเมืองอยู่บ้างแล้วก็เรื่องสำคัญก็ต้องเป็น serious crimes that have some sort of international impacts I guess so, โอเคครับในทางแรกก็คือ UN Security ไม่ต้องมีใครไปบอกเราไม่ต้องไปฟ้องแต่เราจะไปล็อบบี้ได้พูดเองนะครับก็คือเราไปคุยกับทาง UN Security เสนอข้อมูลให้แล้วเขาเห็นว่ามันเกิดการละเมิดจริงๆรัฐบาลยังไงก็ไม่ยอมคนอยู่ในอำนาจไม่ยอมแต่ UN Security เห็นว่ายังไงต้องเข้าไปเนี่ยเขาจะเข้าไปนะครับเกิดเหตุแล้วที่ลิเบียกับซูดาน2ประเทศแต่ว่าในนี้มันก็มีการเมืองอยู่เหมือนกันว่าทำไมพม่าไม่เอาเข้าไปซีเรียทำไมไม่เอาเข้าไปทำไมเอาลิเบียเข้าไปอะไรเงี้ยมันก็อยู่ที่ว่าใครได้ประโยชน์จากนะการจะเอาประเทศนั้นเข้าไปหรือว่าใครมีส่วนร่วมโดยเฉพาะประเทศใหญ่ๆที่เป็น UN Security Council members โดยเฉพาะ permanent members นะครับก็เนี่ยมันมีการเมืองในนั้นพอสมควรนะครับทีนี้ในอีกทางหนึ่งนะครับที่จะเอาคดีความต่างๆเข้าไปได้โดยที่ไม่ต้องลงสัตยาบันก็คือตามเขาบอกเป็นการประกาศตามมาตรา 12 วงเล็บ 3 นะครับ 12.3 เนี่ยก็คือเราไม่ ratify แต่ว่ารัฐบาลนะตัวรัฐบาลเนี่ย do you use government or head of state for the second declaration according to 12.3 I think it's the government. Yeah, I think it's the government who lodges the declaration. Right. Yes. It's possible that it doesn't require a parliament, which could be procedure, but I'm not sure. I see, but in Thailand they are trying to be constitutional sort of requirements. It says a state. The state. The state นะก็คำ so it could be head of state or could be the government leader โอเคเขาใช้คำว่า state ซึ่ง state สำหรับประเทศไทยอาจจะมีปัญหาอยู่ตอนนี้นะครับแต่นี่มันสามารถจะคืออย่างนี้ถ้าเป็นการรับอำนาจเฉพาะกรณีเนี่ยมันย้อนไปได้ถึงเดือนเดือนตุลานะครับเดือนกรกฎาคมวันที่1ปี2002วันที่เริ่มมีคอร์ดเลยเพราะฉะนั้นใครที่ฝันว่านะใครฆ่าพี่ฆ่าน้องใครทำอะไรไว้นานแล้วเนี่ยนะสมัยดึกดำบรรพ์ก่อนปี2002ไม่ต้องไปฝันนะครับเขาไม่ย้อนไปสำหรับศาลนี้นะครับนี่ก็เป็นข้อมูลให้เราได้รับทราบนะครับก็รัฐบาลเนี่ยจริงจะทำได้แต่ว่าปัญหาของประเทศไทยแล้วเนี่ยผมเติมให้ก็คือว่านะครับมันไปติดรัฐธรรมนูญอยู่จริงๆว่าจะต้องนะครับ190นะมาตรา190ซึ่งเดี๋ยวเราอาจจะมีคำถามกันนะครับแต่ว่านี่เป็นอีกช่องทางหนึ่งส่วนใหญ่แล้วปัญหาคือว่าบางประเทศเนี่ยเขาไม่ ratify เลยนะเพราะว่าถ้า ratify ปุ๊บมันไม่ย้อนหลังนะครับมันไปข้างหน้าอย่างเดียวก็ต้องลืมอดีตกันทั้งหมด past conflict จะถูกลืมหมดแต่ว่าถ้าเกิดเป็นกรณี12 วงเล็บ 3เนี่ยยังสามารถที่จะเอาเรื่องในอดีตย้อนไปถึงปี2002โอเคนะครับ Thank you. So if I want to talk just briefly about what kind of crimes go before the court, the court has jurisdiction only over
the most serious crimes of international concern, as we've mentioned, that being defined as crimes against humanity, war crimes, and genocide. And the war crimes are specifically defined as well in the statute here, similar to the Geneva Conventions of the Law of War. Crimes against humanity include a range of actions: torture, enforced disappearance, slavery, sexual slavery, many gender crimes, violence against women, committed systematically or in a widespread manner. The standards are quite high, but quite consistent with international law. And therefore, there are many situations in the world that could, in theory, thematically come before the court. But it's, of course, the court who decides what situation of the ones it has jurisdiction over it will move forward with. And because of the limitations I talked about and the political aspects of getting an investigation open through the Security Council of the United Nations or getting a government to proceed retroactively through an Article 12.3, that's why we as a civil society movement, we have focused on ratification of the Rome Statute. Because when you depoliticize to a certain extent the process, and it can be forward-looking, it's not for the past, but it's from the, whenever you ratify it enters into force forward. Sometimes we're more successful in getting the government to agree, because no government wants to do it in a context where they know it's going to come right back to them, or the actions that they committed last year. So it does make it much more complicated, I think, when there's a current scenario. Although, we've certainly seen countries ratify in those scenarios. Colombia in South America is one of those countries where in the middle of conflict, they ratify the treaty, so there are complex reasoning that the government undertakes when it is examining whether it should ratify or not. Before I talk specifically about one thing about Thailand, I wanted to talk a little more about our network of civil society organizations. As I mentioned, we are a global coalition of non-governmental organizations. We have about 2,500 around the world, and we split them into regions. I think there's about 300 to 400 organizations in Asia, and we have a regional coordinator in each region. The woman that was mentioned, Evelyn Serrano, she was our longtime coordinator for Asia. She was there for, I think, almost 12 years. And recently has left the coalition, but she still works on these issues. She now is the executive director of Forum Asia, which is also based in Bangkok, and is one of our steering committee members. So she continues to be part of our network, and we're very happy because she knows so much about Asia and about the status of ratification and the actions that have happened on every single level. But typically, we will have 5, 6, 7 targets within each region that we're really trying to move forward towards ratification in any given year. Sometimes we're successful in moving the ball forward. The government's interested, or the government feels pressured, or for a complex set of reasons decides to move forward. And then, of course, Asia is more complicated, I think, and slower moving on the court than other regions. If you look at South America, every single country is ratified. The Caribbean, more than half. Europe, a great number. Africa, 32, I believe, depending on how you define Africa, North or not, including North Africa or not. Asia, it's more complicated and slower to move forward, but there were some important states that joined in recently, the Philippines being one of them. That was not easy. And I think about as complicated as any other context. Indonesia is also moving, advanced, let's say, but still hasn't quite done it. So Thailand, and you're right, Thailand at one point it looked like Thailand was getting closer, but then things happen and it either freezes or moves backwards. So that's frustrating a little bit. But so do you want to do that, and then I'll talk about the obstacles, legal obstacles. ครับก็ตอนนี้มาถึงเรื่องของการจะรับเนี่ยนะครับรับกรณีไหนเข้าไปเนี่ยมันก็มีความลึกลับซับซ้อนของมันอยู่เหมือนกันนะครับเขามีหลักของเขาอยู่ว่าศาลอาญาระหว่างประเทศเนี่ยเขาจะรับเฉพาะกรณีที่เขาบอก most serious มันจะต้อง
เป็นคดีที่ร้ายแรงจริงๆร้ายแรงมากๆแล้วก็มันจะต้องมีผลนะครับต่อบรรยากาศของทางนานาชาติด้วยนะครับผลต่อประเทศข้างเคียงผลสากลมีผลกระทบต่อนะเรื่องของรัฐบาลอื่นๆที่จะเอาทำตามกันอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ต้องเป็นวงกว้างเพราะนั้นเนี่ยนะกรณีนี้เขาก็จะจำกัดอยู่ในขอบข่ายของพวก crime against humanity นะครับก็เป็นการเบียดเบียนกันนะซึ่งอย่างกรณีของประเทศไทยนี่จะเข้าข่าย crime against humanity เพราะว่ามีการวางแผนส่วนใหญ่แล้วมันจะต้องเป็นลักษณะทำกันเป็นเครือข่ายมีการมุ่งประสงค์เป้าหมายแล้วก็นะจะกำจัดคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือว่าเบียดเบียนคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งโดยเฉพาะแล้วก็ทำกันเป็นกระบวนการแล้วก็เกิดผลที่มันสะเทือนใจนะครับหรือว่าจะเป็น genocide นี่ก็คือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะครับหรือว่านอกนั้นก็จะเป็นการไปลุกรานประเทศข้างบ้านนะครับเป็นสงครามระหว่างประเทศอะไรอย่างนี้นะครับแล้วจะต้องเป็นวงกว้างด้วยซึ่งมันก็ต้องถือว่ากว่าจะเข้าขายได้เนี่ยเขาก็ต้องพิจารณาดูกันนานพอสมควรนะครับเพราะนั้นไม่ใช่ว่าเรียกร้องจะไป ICC มันจะง่ายนะครับไม่ว่าจะไปทาง UN หรือว่าไม่ว่าจะไปทางอีกอันหนึ่งเมื่อกี้ที่บอกว่า13 วงเล็บ 2เนี่ยที่จริงถือเป็นเรื่องยากเพราะนั้นองค์กรที่คุณบริจิตทำงานอยู่นี่คือ CICC you say something about civil society or something and then that's CICC right Yeah. Well, the CICC is coalition against international. right but it's I see ก็ CICC เป็นองค์กร NGO นะครับที่มีสมาชิกอยู่ทั่วโลกเนี่ยนะครับ 2,500 องค์กรเป็น NGO นะครับไม่ใช่ของรัฐบาลแล้วก็ได้ทำหน้าที่ในการที่จะผลักดันประเทศต่างๆโดยเฉพาะยิ่งให้เป็น ratification เพราะว่าจะให้ UN Security เข้ามาก็ยากแล้วจะให้นะใช้ 13 วงเล็บ 2 หลายประเทศก็ตัดสินใจลำบากเพราะว่าถ้า ratify ปุ๊บก็จะไปข้างหน้าแต่ถ้าไม่ ratify ก็จะย้อนหลังไปแต่ที่จะให้ย้อนหลังไปรัฐบาลที่อยู่ในอำนาจก็ไม่อยากจะให้โดยเฉพาะเผด็จการไม่อยากให้ถอยไปนะครับมันก็เป็นปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีที่คิดว่าน่าจะดีที่สุดคือการให้ประเทศต่างๆเนี่ยลงสัตยาบันซะพอลงสัตยาบันปุ๊บเนี่ยไอ้คนที่จะหนีก็หนีไปไหนไม่รอดประมาณนั้นนะมันก็จะทำให้ทุกอย่างมันเป็นไปได้ดีขึ้นแต่ที่รัฐบาลก็มีเรื่องต้องคิดกันเยอะแยะนะครับมีเรื่องแค่คิดเยอะแยะแต่ว่าบางประเทศที่ยังมีคอนฟลิกต์มีอะไรกันอยู่เนี่ยปรากฏว่าทำสำเร็จก็มีอย่างประเทศโคลัมเบียเนี่ยนั่นเขาก็เกิดสงครามฆ่าฟันกันเยอะพอสมควรแต่ในที่สุดก็ ratify ได้นะครับเป็นตัวอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นความหวังให้เราได้สำหรับประเทศไทยเรานี่ช้าหน่อยเอเชียเนี่ยจะช้ากว่าทวีปอื่นนะครับพี่น้องถึงแม้ว่าจะมีการลงทะเบียนมันจะด้วยเหตุผลทางวัฒนธรรมหรือเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ละนะครับประเทศไทยเราก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ถือว่าเป็นเป้าหมายที่น่าจะต้องผลักดันฟิลิปปินส์เขา ratify ไปแล้วอินโดนีเซียกำลังจะมุ่งไปข้างหน้าและใกล้ความจริงมากขึ้นนะครับ thank you So I think we mentioned some of the political context in Thailand that makes ratification complicated and difficult. But there is also a constitutional/legal issue that's been raised as an obstacle, which is the immunity of the king, because the ICC statute doesn't recognize immunities of any kind, whether head of state, whether king, queen, monarch, anyone. So some people, especially at the more academic level, professor level, have pointed to that in the Thai law as being a difficult thing. This was before the recent problems where, the discussion was more at a technical, legal, constitutional level. And at the time, we argued to look at the other cases. There are many monarchies in the world that have joined the court. The UK, the Netherlands, Belgium, many others. And what they have, and they all have, in theory, monarch immunity, as well as, all states pretty much have head of state immunity. But most countries that have joined, all countries who have joined the court have interpreted that to not be absolute, and have engaged in, we won't get into the legal technicalities, but they've engaged in several actions to make it compatible, so that even though they are a monarchy, they've been able to join the court. So, in Thailand, like I said, right now, I think the reasons are more political and situational. Those are the obstacles, but there's also the issue of the head of state, the monarch. So I wanted to just raise that. But I think when you think of how to move a country forward in a simpler time, we raise awareness about the rope statute,
We talk to judges, we talk to parliamentarians, we talk to the government officials, we hold forums, we hold trainings, we talk to the media, we get stories placed in the media. These are all of the actions that we engage in typically nationally when we want to get a government to join. And then it's also important to build bridges to the policymakers, find allies within a government and within a parliament. There's always going to be allies, and there are always going to be those who are always going to be against you. So for us, it's important to build bridges and allies with those who we think either in their hearts support the court or might be convinced to do so. And then, I think elections are very complicating times as well. Of course, right before an election is a terrible time to expect an action, typically. I mean, I suppose there's the possibility that a candidate would really take the ICC up, but that we see that less often now. But after a new government takes office, is often a really good time to raise the ICC, ask them what's your position, to take a stand, to move forward, to explain what, if they're not interested, why are they not interested. But first you have to assess the outcome of the election and see where we are. ก็คุณวิจิตรก็ได้พูดถึงเรื่องความอุปสรรคของการที่จะทำให้ประเทศต่างๆเข้ามาเป็นส่วนร่วมมาเป็นสภาคีสมาชิกของศาลอาญาระหว่างประเทศนะครับสำหรับกรณีของประเทศไทยเนี่ยมันมีปัญหาอยู่ที่ว่าเรามีข้อยกเว้นสำหรับกษัตริย์ว่าฟ้องร้องไม่ได้นะครับมี immunity แต่ทีนี้เนี่ยใน Rome Statute เนี่ยเขาก็บอกว่าจะต้องไม่ยกเว้นโทษให้ใครนะไม่ได้ทีนี้ประเทศไทยเราเนี่ยนะเท่าที่มองแล้วปัญหาของการตีความเนี่ยมันตีความแล้วมันเอาเหตุผลทางการเมืองเข้ามามากกว่าถ้าจะตีความให้เข้าแล้วก็ทำให้ตีความนั้นการตีความนั้นเป็นไปได้แล้วก็ถือว่าไม่ได้ขัดกับสนธิสัญญากรุงโรมก็ทำได้นะครับประเทศที่มีสถาบันกษัตริย์นะครับแล้วก็ถือว่าตีความแล้วก็ถือว่าไม่ขัดเนี่ยแล้วก็เข้าไปเป็นลงสัตยาบันนี่ก็มีประเทศอังกฤษเนเธอร์แลนด์เบลเยียมนะครับนี่เขาไม่มีปัญหาไปแล้วนะครับทีนี้ในส่วนของ CICC นี่ก็จะดำเนินการหลายเรื่องในการที่จะช่วยผลักดันและก็กล่อมให้กับบุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ยโดยเฉพาะรัฐบาลเนี่ยไปลงสัตยาบันนะครับก็วิธีการก็จะไปคุยกับตัวแทนกลุ่มต่างๆนะครับไปคุยกับตัวรัฐบาลเองหรือบางทีก็ไปหาแนวร่วมทั้งในรัฐบาลและก็ในประเทศ talking about allies so Thai Alliance for Human Rights is part of the CICC as a sort of ally member right yes that's why we got invited to the Hague right ก็ผมก็บอกคุณวิจิตรไปว่าพูดถึงว่าการสร้างภาคีนั้นน่ะ CICC ก็ได้นะถือว่าเราเป็นสมาชิกของ CICC เราเห็นด้วยในการที่จะช่วยผลักดันให้ประเทศต่างๆ ratify Rome Statute นะครับก็นั่นคือสาเหตุที่เราเป็น NGO ตัวแทน NGO จากประเทศไทยภายใต้ร่มของ CICC thank you for that ได้ไปที่ศาลอาญาระหว่างประเทศที่ประชุมคราวที่ผ่านมานะครับ thank you Is there something that you want to speak to? Yeah, talking about the obstacles in Thailand, what exactly will they cite as the constitutional obstacles, and what are your opinions about the way out? Yeah. Well, I mean, it just is I'm not much of a French speaker, but it's I think legally referred to as lèse majesté. Does that sound familiar to you? Mm-hmm. Yeah. That even suggesting that Thailand should ratify a treaty that could send the king or the royal family to jail is already itself a crime, It's already an insult, and so that could be in itself a crime. So it's difficult to. Actually, it is Article number 8 of the Constitution that says nobody can criticize, can defame, or can sue the king or the monarchy. So it's although as our research shows that other countries have the same or very similar law, so it's a question of interpreting it. And do they want to, if they want to go hard line on it, it can be a problem, right? Because who wants to advocate for it if the government's actually going to throw you in jail for advocating for it? Other countries have similar laws, and it's either not as enforced, or maybe it's just clear that the government would never enforce it. And maybe in Thailand, I don't know how. So reforming that, and I think there was some attempt made to reform that, but I don't think there's necessarily appetite right now to reform that.
it's like even suggesting to reform that, is that it already, a problem? It might be, yeah. I think other countries, one of my colleagues traveled to the Pacific countries to talk about this very issue, and they have similar laws where they said just her talking about it and suggesting it was enough that in theory the government could arrest her. Of course, he didn't, or the government didn't, but it could have happened. So it's not great, but it's not a good situation, but it's just one of many obstacles that could happen. But I think in Thailand it's more of a political will issue at this point. They have legal and constitutional obstacles, but it's also a political will issue. If the government is committing crimes that could go before the court, that same government's probably not going to want to ratify. But I think it's important to keep the pressure on a government. Plus governments always change. So that the ground is more fertile in the future when you have a sympathetic government or something changes, you can jump right in and keep moving forward rather than losing all the work that happened before in Thailand. So, yeah. ก็มาประเด็น เสียงฮือฮานะครับก็คือประเทศไทยเนี่ยมันก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคำว่า lèse majesté หรือกฎหมายหมิ่นพระมหากษัตริย์นี่แหละครับแต่ที่จริงแล้วเนี่ยคุณพิชิตก็ให้ความเห็นว่ามันอยู่ที่การบังคับใช้ของรัฐบาลด้วยเหมือนกันนะถ้าสมมุติว่ามีกฎหมายตรงนี้อยู่แต่ว่ารัฐบาลมองว่าก็บางครั้งก็เอาหูไปนาเอาตาไปไร่บ้างแล้วก็ไม่มีเหตุผลทางการเมืองโดยเฉพาะจริงรัฐบาลเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าไปอ้างเหมือนประเทศไทยเราเนี่ยเอาพูดภาษาพี่น้องเราเนี่ยก็ไปอ้างว่าจงรักภักดีแล้วปุ๊บก็ตัวเองก็เป็นฝ่ายได้เปรียบนะครับเพราะนั้นก็เลยจะต้องถือว่าถ้าฝ่ายตรงข้ามจะเคลื่อนไหวอะไรที่มันเป็นประชาธิปไตยหรือว่าจะไป ratify เนี่ยถือว่าไม่จงรักภักดีระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทประเทศไทยมันเลยเป็นเรื่องที่ซับซ้อนนะครับนี่จริงๆเป็นปัญหาที่เราจะต้องพูดกัน I've got one question. Have you ever heard people talking about the fact that you can go around the issue of royal impunity by the fact that for all kinds of command orders that the king endorses, the king himself is never held responsible for that because by law, the person who signs the paper, who presents the paper to the king for the signature, is responsible for everything. So if that's given that fact, then the king cannot be impacted by any act, by any move. So has that been discussed at all? That has been discussed in other monarchy situations. In fact, I believe it was Spain and maybe others because of another monarch situation where they either reformed something. I can't remember now. Either they reformed an aspect of the law or they made an official interpretation that the king isn't responsible because it's not really the decision. It's almost just like a rubber stamp, and that's insufficient. So there's actually, if you're interested in this particular issue, there's several papers that have been written analyzing how each country has resolved this issue of immunities. I think it's on our website, or we can send it to you. Those documents have been around for a while. There's a few that are kind of being updated, so it would be interesting because there's so many. A lot of Europe has monarch, and many of them have resolved it in some way, either through a constitutional amendment, a legal amendment, or just a policy. So I think that could be interesting. Now, the current government, I believe, although I could be wrong, has mentioned that they're interested in an Article 12.3 declaration. Is that true? Yes? Yes. Okay. Well, actually, there were academics and some political activists, but then the government, the parliament just swept it. Well, because even if a government is in power who wants to look back, I'm sure there are other sectors of the society that don't want to look back. Be it the military or opposing party or previous party, and sometimes they're more powerful than other times, even though they're out of power. So I think you have to look at all of that and see what the openings are. You're talking about 12.3? Yeah, 12.3. No. Oh, I see. Yeah. I've heard, although I'm not following Thailand to that level of specificity, but I have heard there was some expression of interest. Again, I don't know from where.
But certainly, it could be something to raise. It would need to be done at this point, obviously, after the election, depending on the winner, because that's going to tell you if it's impossible or maybe possible, depending on who wins, and what their opinions are about the recent past and what's happened and how justice should figure into that. Thank you very much. นี่ก็ต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับก็คิดว่าเรื่องของปัญหาต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะยุ่งยากขนาดไหนเนี่ยก็ถ้ามีความต้องการมี political will ในการที่จะเปลี่ยนแปลงเนี่ยที่จริงมันก็เป็นไปได้เพราะนั้นเนี่ยหน้าที่ขององค์กรเธอก็คือจะต้องสร้างแรงกดดันให้กับรัฐบาลและพวกเราด้วยนะสร้างแรงกดดันให้ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็แต่บางทีรัฐบาลก็มีเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบางทีรัฐบาลใหม่ก็อาจจะเป็นมิตรหน่อยแต่บางทีก็อาจจะไปทางตรงกันข้ามเลยแต่เธอก็เนี่ยเป็นงานที่เธอพยายามจะทำที่ประเทศสเปนเนี่ยเป็นตัวอย่างของการที่เขามีการปรับการตีความในเรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์นะครับก็อย่างกรณีผมได้ยกไปว่าประเทศไทยเราเนี่ยนะครับที่จริงมันมีการเอ่ยกันว่าพระมหากษัตริย์จริงๆแล้วถึงแม้จะมีกฎหมายว่าห้ามฟ้องร้องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่จริงๆการตีความถ้าเราตีความว่ามีผู้สนองพระบรมราชโองการทุกครั้งนั่นแปลว่าพระมหากษัตริย์จะไม่เคยผิดเลย The King can do no wrong ว่ากันประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถือตามหลักนี้ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาก็น่าจะไปกันได้แต่นี้ปัญหาเนี่ยเราพูดกันว่ามันเป็น political will เป็น political reason นะครับเป็นปัญหาเชิงการใช้ประโยชน์ทางการเมืองมันถึงไม่เกิดขึ้นสักทีที่จริงเนี่ยประเทศที่เขาสำเร็จบางคนเขาก็ใช้การ reform คือการปรับนิดปรับหน่อยเพื่อให้ทุกอย่างมัน compatible มันไปได้กับRome Statute นะมันจะได้โอเคนะแล้วก็บางทีมันก็อยู่ที่การตีความเหมือนกับเนี่ยบางประเทศเขาก็มองว่ากษัตริย์เนี่ยถึงจะทำอะไรก็แล้วแต่มันก็เป็นแค่ rubber stamp นะครับตรายางเฉยๆเพราะนั้นจะไปเอาผิดกษัตริย์ก็ไม่ได้อยู่แล้วก็ควรจะเดินหน้ากันไปได้ ทีนี้ก็ในเรื่องของการทำตามเป็นรายกรณีนะใช่มาตรา 12 วงเล็บ 3 ของกรุงโรมว่ารัฐบาลไปบอกแล้วก็ได้เลย There's a problem another problem with 12.3 for Thailand all kinds of treaty is actually the sole and only right of the monarch the king of the right the sort of exclusive right of the king and in any case so that means the king will have to endorse it now if it is something important in the point that to the point where like you give up the rights for the country or you would lose a lot of benefits in the country, national resources and all that, it has to go through the parliament and you know how problematic Thai parliament has been. So yeah, that's the kind of problem. Article 190 says that the king is a person who has the right to signing or endorsing all the treaties. Just maybe as a final point before we see if there's some questions, even though the ratification process becomes enmeshed in politics and enmeshed in the political situation of the country, it's important to remember that the court itself is not political. And the reason we all work for justice is because we believe victims need justice, victims deserve justice for crimes, and especially crimes of this nature. So regardless of the national politics and how it impacts the decision to ratify, we shouldn't lose sight as civil society of the real goal, which is justice for everyone for these crimes. And that just because a government hasn't ratified, a victim should get justice somewhere. Ideally at the national level, that's the goal. At the national level, if it's impossible, then there's an international level. But it will be a while, another maybe generation, before we can truly get every country under the jurisdiction of the court. So that's where we have to keep trying, we have to keep working, we have to be aware of politics, but let's not forget that the actual principle doesn't have anything to do with politics. It has to do with justice, human rights, and what victims deserve. ครับก็ถึงเราจะพูดกันเรื่องปัญหาที่มันเป็น political เนี่ยนะครับปัญหาทางการเมืองซึ่งทำให้การจะเคลื่อนไหวให้เกิดความเป็นธรรมในระดับสากลเนี่ยมันเป็นไม่ได้ยากแค่จะให้ประเทศไปลงสัตยาบันนี่มันยากเนี่ยนะครับเธอก็บอกว่าในฐานะองค์กร NGO ที่ทำงานด้านนี้เนี่ยก็
ก็คงจะต้องยืนยันว่าถึงเหตุการณ์ข้างนอกนะการจะลงสัตยาบันในประเทศต่างๆเนี่ยมันมีการเมืองปนอยู่นะครับแต่ว่าตัวศาลอาญาระหว่างประเทศนั้นไม่ political มันจะไม่มีเหตุผลอะไรอย่างอื่นเข้ามานอกจากหลักการที่บอกว่าทุกคนต้องได้รับความเป็นธรรมสิทธิมนุษยชนจะต้องได้รับการยอมรับเคารพนะครับโดยทุกคนทุกประเทศทั่วไปเป็นสากลนะครับความยุติธรรมนั้นสามารถจะได้ในระดับประเทศภายในประเทศถ้าเป็นไปได้มันก็ดีแล้วถ้ามันเป็นไปไม่ได้ก็ต้องให้มีความเป็นธรรมในระดับสากลเข้ามาช่วยเติมเต็มด้วยนะครับก็คงจะต้องพยายามกันไปเรื่อยๆแต่ย้ำว่าถึงจะมีเหตุผลทางการเมืองเรื่องซับซ้อนอะไรยังไงก็แล้วแต่ศาลอาญาระหว่างประเทศย้ำอยู่ที่ว่าความเป็นธรรมและก็สิทธิมนุษยชนนั้นจะต้องได้รับการปฏิบัติกันในสังคมที่เขาเรียกว่า civil society ก็เป็นสังคมที่มีความเป็นอารยะนะครับมีความเคารพสิทธิของพลเมืองครับมีคำถามกันไหมครับตอนนี้เชิญเลยครับ please you want a microphone yeah สวัสดีครับ my question is when you said only prosecute people with serious crime and serious crime mean war crime and genocide I would like to add or suggest that in Thailand right now worse than that is second constitution that the military coup developed after the coup was successful. The new constitution that been added in purposely to assassinate the opposite political party. Right now we have corrupted judges in the constitutional court that intentionally misinterpret the Constitution. It's the Constitution that is unconstitutional, undemocratic. It's happened right now. And also have additional organization, another department, and all of them are people that appointed by the military coup. Icc and Cicc, the former Prime Minister, was appointed by the military. And these people have the backup from the palace. It's the monarchy is behind the scene. And this type of serious crime, I believe it is more bloody because they just be able to kill people by signing the paper. And if at ICC court definition did not have this included in there, I suggest that this should be included. Because this is one way of killing without any weapon. In Thailand right now, in the House of Senate, have 40 senators that pre-appointed, not elected by people, to be in the House of Senate just to oppose. And recently, the law been passed to change that this type of pre-selecting is not recommended. And now the court ruled that it's wrong, it's against the Constitution. So I don't know how to put this. I think the ICC should look deeper about any country that ruled by the dictator using the law to assassinate people. Does that make sense to you? Okay, thank you. Thank you. There's a third category of crimes against humanity that are also under the Rome Statute, yes. So, and those have, there are many kinds of crimes against humanity. The ICC statute can always be amended. Crimes can be added. At the time of the negotiation, it was decided to retain these three categories. Originally, when the idea to create an international criminal court became popular or serious, drug trafficking was meant to be included, and terrorism. And through the negotiation process, it was decided that those were it's a long discussion, but those were not retained, and these three categories of crimes. Then, I believe, was it 2010, the review conference happened, and
and two crimes were added. There was a war crime was added specifically pertaining to non-international armed conflicts, one very specific paragraph, and then the crime of aggression was also added. Those are not yet in effect, but countries need to ratify those changes and then it becomes into effect. So it is possible. I mean, crimes against democracy, let's say, I don't know that that's going to go before the court. I don't believe that would be accepted, which is not to say that those aren't serious crimes. But I think you have to get at institution building and state building and democracy building from other angles as well, not just through an international criminal court. But I think it is important that the ICC we believe it's important. That's why I've personally worked on it for 15 years and many other people have worked on it for longer than me. But it can't do everything. Judicial independence is critical in a country. Many of our members around the world, that's the issue they work on. Some of our members in the Middle East, they say that is for them the issue in their country. Without an independent judiciary, we'll never have justice worth speaking of. And that's true. The ICC can't necessarily address that. So it can't address every problem. It doesn't make those problems less difficult and less important to address. They just can't be addressed through the ICC. Thank you very much. ขอบคุณสำหรับคำถามแล้วก็ทั้งคำตอบด้วยนะครับคำถามก็ถือว่าเป็นคำถามที่ลึกนะครับอธิบายให้เห็นว่า definition หรือขอบข่ายของการรับคดีไปสู่ศาลอาญาระหว่างประเทศนะที่กำหนดมาเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยเจาะจงไปเหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยการก่อการในประเทศไทยมันมาเนียนมากว่างั้นตอบทำของพี่นะแล้วก็ได้อธิบายเรื่องของการสั่งฆ่าเนี่ย license to kill โดยวิธีกระบวนการที่ใช้ทั้งศาลใช้ทั้งกำลังทหารนะครับแล้วใช้ตัวบทกฎหมายด้วยแล้วความพยายามใดๆที่จะขับเคลื่อนไปสู่อะไรที่เป็นประชาธิปไตยเพื่อปกป้องประชาชนนั้นก็ได้รับการขัดขวางหมดลักษณะอย่างนี้นะจะใช้คำว่าอะไรดีเป็นการอธิบายอยู่ในข่ายไหน You know what happened in Thailand in my opinion might fall under crime against humanity because of the plot, right? The structural sort of endeavors, systematic planning and execution and all that. Well, probably it depends on the details that you propose to the prosecutor and whether they can fit it in one of these categories. But I think, I don't think crime against democracy would be in there. I mean, then there would be crime against communism and all that. Just to use the drug trafficking example, so drug trafficking as such is not a crime before the court, but the effects of drug trafficking could be. So if a government or even non-governmental narcos commit widespread murder as part of their scheme, then those are the kinds of crimes that can go before the court. So those can be a crime against humanity even if the actual act is not there. But those are still violent crimes, you know. And terrorism is the same way. It's not the act of terrorism itself that could go before the court as an individual crime, but the effects of it could be. If an organization or a state engages in terrorism and because of those actions there are hundreds of deaths, those deaths are still a crime against humanity, even without the link. So there's ways to do that. ครับคำตอบนะครับคือท่านก็บอกว่าที่จริงเนี่ยมันขอบข่ายเนี่ยมันก็สามารถจะเติมได้แก้ไขได้นะครับคำที่เขาพยายามจะใส่เข้าไปมี2คำนะครับตอนนี้ war crime นะครับแล้วก็ crime of aggression คือการไปรุกรานประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเติมเข้าไปแล้วแล้วก็คงจะใกล้มีผลแล้วทีนี้คำอื่นๆเนี่ยนะครับก็มีพยายามจะใช้คำว่า drug trafficking กับ terrorism เนี่ยการก่อการร้ายแล้วก็การขนส่งยาเสพติดทั้งหลายเนี่ยคิดว่าน่าจะได้แต่ว่าที่ประชุมก็ตัดสินใจไม่เอาเข้าไปแต่ทีนี้ท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคำนั้นอาจจะถ้าเฉพาะตัวมันเนี่ยเป็นรายกรณีอาจจะไม่เข้าข่ายไม่อยู่ในข่ายพวกนี้แต่ถ้าผลของมันเนี่ยมันกระทบต่อคนจำนวนมากมันอาจจะกลายเป็น crime against humanity ไปได้เพราะว่าถ้ามันผลเช่นคนตายเป็น100อย่างนี้นะครับมันอยู่ที่ผลด้วยเหมือนกันนะครับAlso, just to show that the court is also limited in its human resources and financial resources, so there's only so many situations it can investigate. There's so many more in the world that deserve justice and aren't getting it nationally. The ICC can only
take so many of them, and that's unfortunate. You know, a part of what our organizations do is they advocate with states parties to ensure that the ICC has an adequate budget. Without an adequate budget, they just won't take any more cases, and we don't want to see that happen. We want to see them be able to grow their mandate, and what we also see, the ICC's existence applies pressure to the national system to work better. It's not automatic. It doesn't mean suddenly every national system is going to reform itself, but it means that the ICC's existence is a collaborative tool that we can all use as civil society to apply pressure at the national level, to engage in the reforms that we've all long sought for: judicial reform, legal reform, constitutional reform, political reforms. A lot of different elements that civil society has pushed for can be strengthened, or the ICC can be used as another way to push those reforms forward. ครับอีกประเด็นหนึ่งที่เมื่อกี้ผมไม่ได้แปลก็คือเรื่องข้อจำกัดนะครับของการที่จะให้ ICC ไปรับทั้งหมดเนี่ยบางทีมันก็ยากอยู่นะครับแต่ก็เน้นว่าในเรื่องของบางทีมีเรื่องตัวบุคคลเรื่องบัดเจ็ตเรื่องเงินทองด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับก็คงยังไงก็ถึงจะรับทุกเรื่องไม่ได้เนี่ยนะแต่การทำงานก็คงจะต้องดันต่อไปและต้องให้ ICC มันอยู่ต่อเพราะว่าการมี ICC อยู่เนี่ยมันก็จะทำให้เกิดแรงกดดันต่อรัฐบาลต่อผู้ที่จะก่อการด้านไม่ดีและขณะเดียวกัน ICC ก็จะมีส่วนไปร่วมมือกับองค์กรต่างๆให้เกิดการรีฟอร์มนะคำนี้กำลังดังเลยนะปฏิรูปนะครับมีการปฏิรูปกฎหมายนะครับทางการเมืองปฏิรูปด้านต่างๆที่มันเกี่ยวข้องซึ่งในที่สุดแล้วเป้าหมายก็คือ Civil Society ทำให้เกิดสังคมที่มีการเคารพสิทธิของพลเรือนมีความเป็นอารยะนะครับมีคำถามอีกไหมครับMicrophone come so that people in the US in New York in Europe can hear you as well. No, this is not about the law or anything. This is I want to ask directly to her. Personal. Is that okay? I have to ask you directly to you. What inspired you? You know, for this. You know, you said you get involved with the humanity invasion of stuff 15 years ago. What inspired you to do this kind of job, you know, when you're so young? That's amazing because now you look very young, very pretty. So, really, you become beautiful kind of person. That's really amazing. I'm not that young, but thank you. How I got to the ICC, working on the ICC, after I graduated from law school in 1995, I went to Guatemala, which was just in a process of coming out from a long conflict. The main part of the conflict was over, but the peace accords were still being negotiated. So I was able to work for a human rights organization there, and then I was able to work for the United Nations there as an investigator in the Truth Commission. And that was a really important experience for me to be on the ground in the communities. There's a lot of Mayan communities there who had suffered genocide, acts of genocide, crimes against humanity, rape, disappearance, really destroyed the fabric of that society. And through that experience, I realized how important justice is. Justice right when it's occurring, but even later, it's very, very important to the victims that it doesn't, even if it takes a while, justice is important to them. To get closure, to understand why something happened, and to understand that it's actually wrong that it happened. It shouldn't have happened. Because what happens in some societies, as you all know, but for me, you know, as an American young woman, it wasn't as obvious from my own upbringing that you carry that with you forever if there's not justice for the crimes that happen to your family and your community. So then when I had the opportunity to work on the ICC, it was really a concrete answer to that, and I was able to continue work and to try to have a real impact on creating a better opportunity for justice in the world. That's why I chose to do that. So thank you. ครับแล้วก็บอกว่านี่หน้าหนุ่มแต่ว่าอายุก็ไม่น้อยแล้วนะครับ1995เรียนปริญญาตรีจบปริญญาตรีผมจบปริญญาตรีปี1987นะครับก็ประมาณ8ปีน้องผมนะเพราะนั้นก็แต่ว่าเธอมาไกลมากนี่เป็นผู้นำระดับโลกแล้วนะครับเป็นเรียกว่าเป็น coordinator ของระดับ regional ที่คือคุมระดับโลกที่จริงก็บอกว่าเธอน่าจะเปลี่ยนตำแหน่งเป็น global
global program sort of coordinator นะครับก็ I would support and collaborate ก็ปี 1995 เธอจบเรียน law school นะครับที่แล้วก็พอเรียนจบปุ๊บก็ไปทำงานที่โกเตมาลาไปช่วยงานทางด้านสิทธิมนุษยชนนะครับแล้วก็ตอนนั้นก็ได้รับงานแสวงหาความจริง Truth Committee Truth Commission นะครับเป็นคณะกรรมการที่ you seek truth right trying to To investigate the crimes of the past. เหมือนที่ทำในประเทศไทยเลยครับแสวงหาความจริงมันเกิดอะไรขึ้นทำไมฆ่ากันตายเยอะเหลือเกินมีปัญหาเยอะเหลือเกินเนี่ยนะทำงานให้กับ UN ครับพอทำตรงนั้นปุ๊บ